Na siaherhmi hrang thlacam ni 19nak. Matthai bung 9 cang 1 in cang 2 tiang. Jesuh cu lawng sungah a lut ih tili khatlam ral ih a khua Capernaum ah a kir sal. Cule mizeng pakhat cu a ihkhun thawn Jesuh hnenah an rak zawn. Zumnak an neihzia kha Jesuh in a hmuh tikah mizeng pa hnenah cun, "Ka fapa, zianghman phang hlah, na sualnak cu ngaidam a si zo," tiah a ti. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thla camsak aw. Baibal sungah an hmin ngankhum a si lomi zumnak maksak nei an rak tampi. Mizeng pa ih rualpi pawl khal an tel ve. Zumnak in Jesuh hnenah an rualpa an rak hruai ih an rualpa cun damnak le luatnak a ngah a si. Na duhdawtmi in Pathian ih ngaidamnak le sualthlah luatnak a ṭul ti hman a thei aw lo men thei. Ka dam, ka cak, ka fel, ka ṭha, tiin a ruat aw tla a si men thei. Pa Pathian, ka duhdawtmi in nangmah a lo ṭulzia hman thei aw lo hmanseh, na hnenah ka run thlenpi a si. Kumkhua hrangah damnak le luatnak pe theitu khal nangmah lawng na si. Ka duhdawtmi in nangmah lawng ih na tuah theimi sual ngaidamnak le kumkhua nunnak na pekmi a co ngah thei venak dingah Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.